myself. Myself, let me see, let me see, let me see. Come on, come on. Where's your tooth? Let's take it out. I'm your dentist. Whenever you like pain, you come to the right game. Myself, myself. Myself, tennina, hvað er tennina? Myself, hana. Já, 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 það bara rólega, rólega, calmly. Rólega, svona. Oi. Ó. You see, wow. Er ekki blóð, no blood. Ok, ó, ó, elskar mín, ó, elskar mín. Ok, setjum hann bara, setjum hann aftur, eða setjum aftur, setjum aftur. Ó, það ekki hægt. Æ, svo, ekki sterk, er sterk, taka pappir, taka pappir, taka tárin. Nei, ekki, ekki svona, taka tárin. Ég náði tönn og orðin með töng. Jæja. Hvar? Ég sé nú ekki neitt. Hvar blóðið? Hérna. Ég sé ekki blóð. Hérna. Sér þetta? Framtönnina þér? Takk að ég næstu, takk að næstu tönn. Kondur, mass, more. I want to take your next tooth. Come on, let me take it. Nei? Þú, pappi, tönnina. Hún fór. Ó, svo stelpa mín sem var 7 ára gömlu, var það með tannlaus stelpa, maður sjá, maður sjá.